wala kamu pada bokse musibah ada motan. Kaci. Aspal bagot yang naik. Nomor 334 ayat 1. Mati be ibana rodi salini nama Tuhan Yesus Kristus Tuhamatian Allah di dosa nami jala di panguluhodo ibana asa dapotan hati gora dohot kanguluak kami asima roham di kami saya jari jala aku lima kami asonang matili kami ala nong di johodo ngan nami on patugu maha porsion nami jala pabengi marohan nami makir ni hangun wasubur asa unang mga tumi kami so sipilibigu naso mapakiri moni sa ini marohan nami o tuho ay hodo si pangapun pasu tuan de batama olo ruar dolo bongot ola nion rodi saliling nililing na. Amin. Ditutup mas. Mari deh.